Daniel Carré, bet kelenner war an istor, bet kelenner war ar brezhoneg 'vez, prezidant Ti Douar Alre ha hiziv samez ganit mont vont da splujañ en ur mod barzh ur prantad eus istor Vreizh ha n'eo ket gwall anvet kement-se hein, gant, gant ar Vretoned, prantad an Trede Republik, ha splujañ barzh hon teñzor bekaet ba Nerdeuen, nepell deus amañ, nepell deus an Alre. Peseurt teñzor eo? Ha ma teñzor pe trezol un ardevin zo paperioù kour. Hag un anse trezol un ardeven zo a-drugarez d'ur pennad a oa bet lakaet war ar gazetenn an Telegram pa d'eo bet graet un taol bras kentañ evit komz ag an dra-se da lâret eo e miz Genver 2018. Ar peseurt paparioù kozh abalamour da ber int ken prizius evidomp-ni e Breizh ha dreist-holl evit ar brezhoneg. Mais paperioù, ar paperioù bet kavet a zo dreist pep tra predegennoù, sarmonioù, ma faotoc'h, savet gant daou veleg hag ar memes prantad, peogwir unan anezhe a zo a voe ganet e 78 hag un arall e 78 ha beleget ba ivez o-daou pas er memes blead, met unan er blez 80, ya, hag un arall er blez nann, poar poar ha 80, ya, hag un arall er blez 85, 80. Abalamour da berzh zo moaien da lâret hon teñzor just Eh ben, un trezol eo memes tra, hein, abalamour ma ne vez ket kavet an dra-se da vihanañ kement a bredegennoù peogwir aze hon eus kazimant 500 predegenn ha notenn a zorn daou jure da gentañ, pe goude e vin lakaet person pep unan en e barrez, 200 predegenn e brezhoneg, savet d'ar mem termen, gant daou veleg hag a zo belean hag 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 re simplon a c'heller kavet e eskopti Gwened. Ya, n'int ket tud e karg, n'int ket predegennoù bet embannet war e-barzh ul levr, met kavet int bet ha paperioù an daou veleg. Ar re de lar, kement-se ar sarmonioù, kement-se a baparioù skrivet e brezhoneg hag e brezhoneg ar vro ouzhpenn da da ar mare-se n'eus ket bet kement-se hag zo bet kavet. Jo, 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 sur 'walc'h eus bet. N'eus ket bet kavet kement-se, kavet zo bet, sur a-walc'h, ha meur a gantadoù dre chañs. Met ar pezh zo kavet kement-se a zorn daou zen hepken, ha kement-se ivez ba er mem lec'h, er mem boestad ma faot deoc'h, peogwir e gwirionez ne oan ket en ur voestad, e oan a-strew tamm pe damm war penaos ur c'horn bennak hag ur chouler, hein, chouler ar paour person a oe da vout rentet, rentet d'ur gumun en-dro, hag setu ba oa ret distlab tout ar pec'h oe bar, bar an ti, hein, hag e-bar ar chouler zo bet kavet paperioù en dispak tamm pe tamm, hein, hag an dra-se oe. Ha mont da wel ganit petra oa bet skrivet war paparioù-se ha penaos ez eus ur seurt ur foto deus Breizh d'ar mare-se. Met just a-raok ba pelec'h oa bet an daou berson-se, an daou gure-se o chom pe o labourat? Alors ganet int unan eus un aotrou Rival, Pierre-Marie aze, oe ganet en Oriant. Da lâret eo kêr, Ur ger ha ne zigaso ket kalz a velean d'un eskopti, just a-walc'h, d'ar memes prantad, hein, kêr an Oriant en desped dezhi bout ya, tro 40 000, 50 000 a dud o chom aze, ba ar gêr ne zigas ket belean d'un eskopti. Un dornadeg e vo war an trogonvlead nebeut. E dud rival a zo un tad a zo maltouter, douanier ma faotoc'h, met ur renk izeloñ. Hein. Hag e vamm a oe mestr-skol e gavr, met pa vez lâret mestr-skol d'an amzer-se, n'eo ket ar vestr-skol a welamp hiriv. Hein. Bon, tud dister eo e dud. Brezhonegerion, ya, moarvat, a fait Bon, ne ouier ket e gwirionez. Ur vamm a zo e tonet a, a Gerne ar Morbihan, aze, ar Sent, Lanijen, hag penaos un Drinded Langoned, ar rannad-se. Hag un arall, neuze, Mathurin Oliviero, a oe ganet e gourenez Ruiz. Sant Arvel, aze, he dad eo kuriuset un dra eo, met he dad eo ewe maltouter, izel eo forcément, met maltouter peizant ne vez ket gouiet dre vat, ne vez ket gouiet dre vat. O daou familhoù dister dezhe, paour sur. Ha ba peseurt parrezioù e oant bet lakaet goude ar c'hloerdi? Alors, goude, ben, o deus heuliet o daou hent ar velean, hent klasel ar velean en eskopti, hein, beleget int bet de Boarble àr-ugent, c'hwec'h vlead er c'hloerdi bihan e Santez-Anna, evite, o daou, etre poarzek ha 20 vloaz. Goude, ben, n'o deus groet da amzer servij, peogwir d'an amzer-se ar re oa ar studi beleg ne ren ket o amzer servij, ret vo gortoz 1905 evit gwelet an dra-se. Hag goude poarble neuze er c'hloerdi bras e Gwened hag aze 'man bet beleget o daou d'un oued da boarble àr-ugent. Neuze e komañs o, o amzer, o buhez, hein, e-barzh ar parrezioù. Peogwir beleion parrezioù int, hein. N'int ket bar ur c'houvant, peotramant n'int ket misionered, n'eo ket an dra-se. O buhez a dremenint e-barzh ar parrezioù get tud, tud ar vro. Ah, ah bah peseurt parrez Justement, arrive, arrive d'un affaire-se. Ba peseurt parrez? Ben, penaos Riwal, En em gavo e-pad ar bleadoù kentañ, daou vloaz pe tri bloaz, ma gav ganin, get e yontr hag a oa person Tcherfourn, Tcherfourn a zo ur barrez vihan en Turel de Bondy aze, hag en em gavo get e yontr. Ur yontr dezhañ oa person ennañ. Hag Oliviero en em gavo yañ e parrez Biwi an Deur, èl Ture. doc'htu, o daou e vint ture. Goude e yin de barrezioù arall, bon, da skouer, Oliviero a vo, a vo kaset buan a-walh de barrez an Aradon, lec'h ma chomo pell, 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 lec'h ma chomo betek bout tronet neuze e 1905, ma gav ganin, person ar enezenn Oad. Hag rival yon, Gwitei Yontr ha Kerfourn, evit dont d'ar Gemene, Te lâret eo ar Gemene goude ur faoued pe gourin kentoc'h, gourin lec'h ma vo aze aluzennour aumônier ma faotoc'h en ur en ur skolaj evit ar, ar merc'hed yaouank, enfin bon. Hag àr-lerc'h e vo kaset neuze de jure da Glegereg hag a Glegereg e vo rannet da berson Seglian. Lec'h ma chomo nav vlez ha 30. Te lâret eo ur prantad hir, hein, hag Oliviero Yon a varv abred e 1909, hein, met o deus bet o daou hor, hor hent ma faotoc'h klasel, hein, tro 40 vloaz, emañ baronet da berson en ur barrez. Daou baotr bet ganet 'ba 'r vro, bet savet 'ba 'r vro, bet o chom 'ba 'r vro, n'int ket aet da n'int ket aet da da bourmen, da vale, da welet penaos 'voe kont 'ba 'ba lec'h all. Mont a reont d'ar c'hloerdi un nebeud bloavioù, goude e teuont war an dachenn en-dro. Ha ha padal n'int ket forzh piv 'barzh ho parrezioù. Ret eo lâret d'an dud, d'ar re yaouank dreist-holl, ur person, ur c'hure d'ar mare-se ne oa ket forzh piv. Ur sapre levezon eo war ar bobl. Ba nann, ar beleg n'eo ket kalevan piv. Ar c'hure 'bar ar barrez, hag ar person surtout 'bar ar barrez, peogwir e penn ar barrez emañ ar person. Ar c'hure a zo aze evit c'hagn an dorn, evit sekour gant ar person. En Aradon, da skouer, en turell d'ar c'hure, en turell d'ar person, te gare, ez eus daou jure. E Seglian, ez eus ur person hag ur c'hure. Ar enezenn Oad n'eus Tien met ur person emañ en e-unan. Gwir eo, ar boblañs n'eo ket gwall niverus a zo etre ale 350 ha 500 a dud e chom d'an amzer-se ar enezenn-Oad hag e Seglian ivez tro 1500 1500. Hein. Ar Jimene a zo Noal, ma ur barrez Ya, a zo ur barrez hag a zo bihan a-walc'h a-fet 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 douar ma faotoc'h, a zo kalzek a dud a-barh hag aze en em gav ur person get me gav ganin ur c'hure hepken ivez. An dra-se zo reve ma faotoc'h. Met gwir eo o deus ul levezon bras peogwir tout an dud pe kazimant tout an dud àr ar maezioù a zarempred an iliz, hein, mod-se emañ. Da lâret eo, karg ar person a sell kazimant tout an dud a zo o chom en ur barrez pe en ur gumun. Hag e garg a zo bet desket dezhañ a-vihanik, hein, adal ma deo aet d'ur c'hloerdi bihan, lammet eo bet An dud a veze kaset d'ur loerdi bihan a veze lammet aze get ar bobl, ma faotoc'h. Diforc'het e vezent doc'htu ha desket e vezent bout er-maez ag ar bobl. O buhez dezhe, o sonkadur dezhe, ma faotoc'h, a oe Desk kentañ ar bobl, bout e penn ar bobl ha kas ar bobl davet ar gwir vuhez hag a oe evit an iliz, hervez al lezenn, a oe buhez ar bed arall, da lâret eo betek ar salvediger, betek ar baraouez. Da lâret eo e oa daou baotr dija bet tennet diwar o familh yaouank a-varc'h er c'hloerdi bihan adalek pe oad ha lakaet a-us d'ar re all. Adalek pe oad e yeer d'ar poent-se da d'ar c'hloerdi bihan. da liesañ. Mont a ran d'ur c'hloerdi bihan, da Santez-Anna, da Boarzhek-Vlez. Bon, moarvat o deus graet un eben miziad pe marse mem ur blead etre ur gêr ha ti person o farrez. Desket int bet un tamm war al latin evit arriv er loerdi get un tamm deskamant bennak. Hag aze interesant ivez kompren mat an dra-se peger war ober seminer a zo c'hevier ger, orin ar ger ma faotoc'h, a zo el ur jadrenn lec'h ma lakaer ar plant da vrasaat. Quoi, hein. Da lâret eo un tachad gouarnet mat etre ma gwirioù, difennet mat doc'h hor gwir vuhez, hein, evit sevel tud hag e vo e stad da uhelaat o soñjoù davet ur bed traoù hag a zo kalz pelloc'h eget traoùigoù buhez pemdeziek an douar. O spered a zo stummet evit an dra-se. Hag evit ur perezel ar vrezhonegerion, an dra-se zo interesant gouiet ivez, buan-tre, même evit ar re hag a oe yer parlant o famde oe ar brezhoneg, ben ri-se a gompreno buan-tre. Lak e ven da gompren, ne ven ket kastiet ma, ma komzan brezhoneg er, er c'hloerdi. Non, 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 ne, ne gredan ket atav. Mais desket e vez buan dezhe penaos ar, ar loereged hein, a zelli n'em zarempredañ e galleg. Brezhoneg n'eo ket parlant ar velean etreze. Ar velean ne ran ket get ar brezhoneg. Ha goude ar c'hloerdi bihan e vezont kaset d'ar c'hloerdi bras, bras. mod? Ya, goude ur vlead. Lod a dremen ar bacho, pas kalz. Pas kalz, a vlead, vleadoù an daou veleg emañ, bez ez daou pe dri marse o deus soñjal a ran en aotrou Go, en aotrou Gilvig, hag a zo bet ur penn bras ag an eskopti, hennezh n'oa tremenet ar bacho, met n'eus ket kalz, n'eus ket kalz, non. Da lâret eo memes tra e vez kemeret lemmet diwar o familhoù, met memes mod eget ar c'hoarierien fobal, 'm eus c'hoant da lâr, da bevarzek vloaz, bugale a zo yaouank a-vat, disavet e vezont etre mougerioù, teus lâr din, ar re wellañ c'hoazh a ya d'ar c'hloerdi bras, ha goude-se e vezont kaset war ar maez, er parrezioù, e-touez an dud, met hep goût tra bet deus ar vuhez bemdez en ur mod. Nann, mais bah, Alors, troc'het, faut ket kredañ memestra, ne ouian ket ar pere nimbas er gêr. Mont a ran d'ar gêr pa vez vacansoù. Ya, sûrement. Hein. Mont a ran d'ar gêr pa, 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 pa ven arriv er loerdi bras ivez, ven 20 vloaz memestra. Bon, ben, mont a ran d'ar gêr pa vez vacansoù. Mais ret eo kompren mat emañ dija gant ur soutanenn. Hein. Emañ dija troc'het o blev ar o fenn. Bon, setu emañ... Hag aotrouned er gêr ivez. Ya, aotrouned... ben, da lâret eo, bon, kemeramp ar skouer, ma eo ur mab hag ar familh a zo arriv er loerdi bras. Bon, gwisket eo soutanenn. Dont a ra d'ar gêr evit vakañsoù, RT vakañsoù, lakaomp, met ne gousk ket ken e ti e dud. Ret eo dezhañ monet da gousket d'ar pespitoer, da bor ur person. Hein. N'hell ket mui mont en davarn, an dra-se zo difennet. N'hell ket mui mont da zebriñ en ur preti, en ur en un davarn bennak, da zebriñ d'or, n'em lakaat d'or un daol hag lakaat digas dezhañ bara ha kig. Nann, n'hell ket. Difennet eo dezhañ, difennet eo. El ma vo difennet an holl veleion goude a-hed o buhez. N'hellint ket ober an dra-se. Setu e ven, e ven diforc'het. Un tad, pa arriv e vab er gêr, e soutanenn, ma bet goulennet gantañ chom da zebriñ d'ur taol, droet en deus. Met an tad a zilezo e lec'h divab. Hein, da lâret eo, lakaet e ven a-dreist ar re all doc'htu. Alors, tout, un dra a zo da wir ivez, tout ar re a ya d'ar loerdi bihan ne vent ket beleget. Tout ar re a ya d'ar loerdi bras ne vent ket beleget. Aze e vo, a-hed ar bleadoù-se, e vo ar perveroned e galleg direction de conscience hag a vo, hag a vo ben, ul labour a-bouez. Peogwir an iliz aze, ar veleion, o do da lâret d'an eskob, henañ ne lam ket ar goan. Hennac'h a zo dane ennañ evit dont da vout non pas ur, ur beleg ordinal, met dane da zont da vout ur penn. Setu ret eo, bon, da lâret eo, an, an iliz a, a, a sell mat doc'h an traoù, doc'h an dud, hein, hag e vent hentet a-feson. Quoi. Gwell e vo ganit touchañ ar pezh zo bet skrivet bar prezegennoù gant an daou zen-se hag on kement a levezon war ar bobl. Mais a-raok mont don bar prezegennoù, mich ran ar ur ger meus tra war ar prantad-se. Ha emaomp ba prantad an Trede Republik, setu matre lod eus an dud n'eus disoñjet ar prantad-se, petra voe an Trede Republik, ha peseurt mod oe ganet dreist-holl an Trede Republik. Moen zo dit da zigas soñj deomp, mar plij, kelenner war an istor. Ya, met n'eo ket, n'eo ket ar prantad a anavor gwellañ, hein, ma frantad-me zo kentoc'h prantad ar, braz, ar brezel bras, ar brezel poarnek, mais ne merde. Buan ha buan. Buan ha buan. Bon. Euh, ar Republik déjà, euh, an trivet Republik, peogwir deoral oa bet dija a-raok, an trivet Republik zo ganet goude ar brezel dek-ha-tri-ugent a-enep d'ar Brusianed. Bon. Ganet eo bet e-kreiz an diaezamantoù. Peogwir oa bet kollet ar brezel. Kollet e oa bet ar brezel. Kollet ar brezel hag diskaret Napoleon III, oui, peogwir oa hon daou veleg-ni, a oe, p'e arriv an dra-se, e oent dek vlez pe 11 vlez o daou, setu, hein, bon. Hag ar Republik a zo bet neuze votet ben fin, ben fin, hein, mais justik, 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 peogwir, bon, an dra-se zo tampet ar meurvojenn, mais ar roue, ben, an hini oe sañset dont da vout roue, hein, er bliadoù triwec'h kant, c'hwezek pe 77, ne ouion ket ken resis, hein, prest oe an traoù da zigemer ur roue en-dro, nemet ur vojenn a lâr en defe nac'het digemer an triliv, an drapo triliv. N'eus lâret nann. Faote dezhañ un dezhe lâret nann. Me n'ouion ket, me 'meus klevet un dra-se dal-mañ. Hag ben ya, ar Republik zo vo votet, mais justik, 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 justik. Ha goude tapet an dra-se, ben on eus gwelet forzh mat an tu kleiz èl ma vehe lâret bremañ, da lâret eo ar republikaned. Hein, ben, e krepel hag e kemer ur galloud. Adalek ur bliadeù 98. Aze neus komañset. Setu brezel e vo neuze aze etre an tu kleiz, enfin bon, ar republikaned, peger en iliz n'anzav ket tamm ebet hein, ar Republik, ret e vo gortoz war un nebeud bleadoù, dek vlead bennak atav un tammig oc'hpenn mem, evit ma lâro ar pab da iliz Frañs anzavet ar Republik. Peogwir eo c'hoant ar brasañ niver, bon, anzavet ar Republik. A-bouez ken-ken pezh a lârez, hein, an daou veleg-se zo ganet da vare an eil penaos impalaourez gant Napoleon. Ya. Bon, bez zo deus ar brezel enep d'ar Brusianed, da ret eo an Alamagn mokouz, kollet e vez ar brezel-se gant ar Frañsizien ha savet Justik-justik ur republik. Ya, Evel-just, ar republik-se n'eus ket kement-se a draoù da welet gant hor republik deomp-ni er mare-mañ, n'eus ket kaoz da reiñ ar gwir da votiñ d'an holl dud, d'ar merc'hed nebeutoc'h c'hoazh. Se zo penn... De, holl gwazed, dio, hein, ah, dio, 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 mais a-raok dija. Mais pas d'ar merc'hed ah, dreist-holl, hag penaos ba emañ ar republikaned o c'hounit tamm-ha-tamm penaos ar galloud, ha an tu ar strollajoù a oa pe evit ar roue pe deus an tu diouzh o koll pouez, hag e-barzh an afer-se e paket an iliz dre vras. Ah ben yon, yon, an iliz zo paket a-barh bar an afer-se. Hag e gwirionez, pa soñjer, Bet n'eo ket un arviel en deus un dra bennak da welet aze. N'eo ket lezenn diaze an iliz en deus un dra bennak da welet aze peogwir. Mais bon, diaes eo penaos lâret Bon, get ar C'honcordat, ar pezh oa bet sinet en emglev, oa bet sinet etre Napoleon kozh, hein, en hini kentañ ma faotoc'h, hein, hag ar pab 1805, e voe ar c'honkordad-se, al lezenn-se, an emglev-se, save a-du bras get ar galloud politikel. Da lâret eo Napoleon en doa gwasket ar pab hein, hag ur forset da sinañ un dra bennak hag a re benefin hag ar velean, mont a ra un tammig pell marse, met hag a re anezhe sort kargidi fonksionered ma faotoc'h. Setu e oen paeet get ur gouarnamant, ya, tamm pe damm, lod a oe paeet mat, lod a c'hall disteroc'h, mais bon, lod a oe paeet mat memes tra, enfin tout, quasi tout a oe paeet, pas tout, mais quasi tout. Bon, hag ar re oe on sort ret dezhe harpañ ar galloud. Ur sort brec'h oc'hpenn ma faotoc'h evit ar galloud, quoi. Hag aze an iliz dija n'oe kollet pouez ma Bro-C'hall. Ben, an iliz n'oa ket, an iliz n'oa ket kollet pouez peogwir nann, mais re, re bell e gehem evit gwell petra oa pouez an iliz. Bon, a-raok an Trivet Republik, e, e Keraze ema luiet mat an traoù, hein. Mais ar pec'h a oe ma faotoc'h, lesket oe get an iliz a-hed an hantervet kantved, Goude an Dispac'h, goude ar Revolution, oa bet lesket get an iliz ar pec'h ne rae ket ar Stad. Hein. Da skouer, ar skol. Ar gouarnamant, ar Stad n'eus komañset n'em welañ hag ar skol er bleadoù, allez, 38, hein. Mais a-raok, nann. An ospitalioù. An traoù-se, soignañ an dud, ober a-dro an dud klañv, ober a-dro an dud en dienez, ar beurizian, tout an dra-se zo an iliz. Ben ya, forzh mat, an iliz. Setu bez zo tachennoù bras mod-se hag ur vuhez, ba buhez an holl dud, hag a zo dindan perzh an iliz. Bon. Tamm-ha-tamm o deus klasket ar republikaned a-hed a-hed an naontekvet kantved, get red an amzer, o deus klasket ben bihanaat an dra-se. Met ar perzh zo arriv goude Ar brezel dek ha 60 get ur Frañsizian ba diskaret, get galloud Frañs izelaet kalz, peogwir eo ma 'z eo e-kreiz ar prantad trevadenniñ, hein, colonisation ma faot deoc'h. Setu ba hein, bec'h zo etre broioù zo hag en Europa amañ evit tapout douar pe en Afrika pe en Azia, hein, bon, gwelet galloud ar vro moñse trec'het, diskaret, hein, eh ben zo ur sort, ma vez lâret e galleg, un choc a-benn ar fin. Hein. Digaset ar Republik gant al lezenn, setu neuze en em lak ben, ar republikaned da añsi lemel gant an iliz a zo gwelet èl enebourez ar Republik, lemel ganti an tachadoù a zo ganti, hag a zo tachadoù a-bouez evit ar pal a zo bet lakaet dija hein, get Frañs a zo an imvañjañ, la revanche, ma faot deoc'h quoi. Ret e vo stummañ ar speredoù ha stummañ an dud dreist pep tra ar baotred yaouank evit ar brezel zo tont. Hag a deuio e, e, gant ar brezel bevarzek. Gant ar brezel pevarzek. Bon, stummañ ar speredoù. Setu, ketan tra vo lammet ganti a zo traoù dister. Hein. Enfin, traoù e c'heller gwelet èl dister. Setu e-mesk an traoù-se e vo lâret get ar republikaned, ben nann, ar bade ma vo lakaet ur c'hrusifi, ur groez e-barzh an tribunalioù, al lez-barnioù. Paris a gomañs get an dra-se, lamet e vez ar c'hwezhioù hag an tribunalioù. Skandal, forcément, petra eo an dra-se. Ya, met tamm-ha-tamm e vo graet ar mem tra e, e Frañs a-bec'h. Lemel ar c'hwezhioù ivez 'bar ar skolioù. Ah, petra, petra eo, petra eo an dra-se, bon, tout an traoù. Ha tamm-ha-tamm e, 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 e termañse zigas. Peogwir buan a-walh er bliad daou 98 neuze, e teil lezenn au Jules Ferry, aze e vo lâret ur skol evit an holl dud. Met dija e oe. Al lezenn-se n'eo ket bet ivantet gant Jules Ferry. Skolioù e oe dre ar vro amañ, hein. Ar bad kredañ ne oe ket tamm bet ba oe skolioù evit ar baotred, evit ar merc'hed. Bon, allez, n'on ket pell ar gwirionez, ne lâret en holl parrezioù. Bon, skolioù a bep sort skolioù e oe, met skolioù e oe. Hein, bon. Tapout pec'h war ar skolioù. Stummañ mistri-skol, komañset oa bet dija, met aze emañ a-vras. Ha surtout skarc'hañ an traoù a oe e-barzh al lezenn a-raok, e gre Napoleon, hein, e oa al lezenn-se, mestr ar skol en ur gumun a oa ar person. Ur gumun a baee Ar maer, bezañ an ti, bezañ an traoù-se a sikoure gant an dud n'hellent ket paeañ evit skoliatañ o vugale, o bugale kentoc'h, met fet ur fet, fet moral ma faot deoc'h, an hini oa e karg oa ar person. Bon, er-maez. Alors, tout lezennoù Jules Ferry a savo evit just a-walc'h skarc'hañ pellaat an iliz hag ar skol. Bon, ha goude, klasket vo ivez pellaat an iliz a-zoc'h an ospitalioù. Ha per ne vo ket graet, benefin, peogwir koustañ a ray re a argant d'ar Stad, ha ne vo ket graet. Skarc'het e vo ar Jezuisted, da skouer. Peogwir ar Jezuisted zo sañset bout dindan ar pab ha ne sentant ket d'ur lezenn ebet, e vez sañset, quoi. Cheret e vo ar skolioù Ben, get kaset get ar Jezuisted. Ar skol-se vo cheret. Ar Jezuisted vo skaret kuit a Frañs. Hein. Bon, mont a rin da Jersey, peotramant d'ar Suis, pe d'ar C'hanada, met skaret e vin. E-pad 20 vloaz aze e vo bec'h abominabl. Brezel zo Brezel. d'ar poent-se etre an Iliz hag ar Stad, ar republikaned. Peseurt mod e vez gwelet pe skrivet ar brezel-se par prezegennoù peus kavet aze e brezhoneg? Dija, ar ger brezel e vez implijet. Ar ger brezel zo, pa vez komzet a vrezel, ar ger brezel e vez implijet, e komzer ag an dra-se. Skrivañ a reont brezel. Ya, lâret e vez brezel, mais, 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 deus, deus ger arall ebet, de lâret. N'eo ket mui diaezamant. An dra-se zo brezel e vez gwraet hag ar bad, ar bad ankouaat. penaos n'omp ket pell a-zoc'h amzer ar Revolution vras. Hein? Ar re zo an daou... Hanvet. Hanvet, da lâret eo tri rummad tud. Ba ya, tud kozh an daou veleg aze o deus anavet hag anavout mat tud hag a zo bet tapet e-kreiz ar Revolution vras. Ya, forzh mat. Labourat a ran o-daou, e-barzh an tachadoù a zo merchet don. Anezho amañ e Pleuwigner, ur c'hornad a zo merchet don get, get ar c'heton Revolution. Setu eo aze ar un douar dechet ankouaet tout an traoù zo bet. Ar ger brezel a arriv mat evite. Peger santout a ran emañ taget Hag, hag lezennoù memes tra, n'eo ket ma vo, ma vo komzet ag an dra-se, mais lezennoù an disparti, 1905, a vo evit kalz a, kalz a dud dre-mañ fin ar bed. Quoi. An disparti, ret eo degas soñj an disparti etre madoù an iliz hag ar Stad. Mont a ra pelloc'h. Hein. Un disparti a zo etre an iliz hag ar stad. Hag ar stad ivez. Peger, da lâret eo, lezennoù an disparti a lâr un dra a zo evidomp-ni un dra sklaer hiriv. Ah, ya, normal eo un dra ne vez ket tabutet. Peger ken, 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 ken yon ha ken just eo an dra-se, da lâret eo e vez dispartiet an iliz pe kredenn an dud doc'h labour ar Stad. Ya, normal. Mais gouiet a ran, hiriv oac'h eh eus tabut a-fet an dra-se, peogwir lod a lâr e yam re bell, lod a lâr n'en dam ket re bell, n'en dam ket pell a-walc'h kentoc'h. Hag an dra-se oe deja d'an amzer-se. Petra vez skriv, vez kavet kentoc'h ba, ba skridoù just war an daou veleg-se diwar ar mare-se, ar brezel-se, peogwir lavarez deomp e vez implijet ar ger brezel. Ya. Ba, en em gavout a ran, Bon, war war, gwir eo ma un dachenn hag a zo ledan ha kompliket aze, n'eo ket ar perzh vez klevet, lennet, peogwir n'int ket bet enrollet an dra zo lakaet àr ar paper, marse ne vo tu da welet an dra setu chant penaos e veze kampennet, savet, fardet o frezegennoù gante, war war ar beleg er gador ne lâr ket disoñj. Ar beleg er gador a gomz e lec'h Doue. Hein? Da lâret eo n'eo ket an aotrou Oliviero nag an aotrou Rival hag a c'hell ober hag e bec'hiañ e-unan gant ar ger brezel. An dra-se zo un dra a zo bet divizet gant eskibien eskobed Frañs komzet e vo a vrezel. Bon. Se zo a-bouez pezh a lavarez, hein, penaos n'eo ket lip da joaz pep hini d'ar sul, da, da petra vo danvez ar, ar sarmon ar zan-mañ, an dra e vez oh. urzhiet mat. Ya, urzhiet e vez mat. Urzhiet e vez mat, da lâret eo e tout ilizioù euh, Frañs, hag euh, pelloc'h evet Frañs, mais tout ilizioù ar Frañs e vez d'ar même sul predeget d'ar même dane hag lâret quasiment d'ar même tro. Hein. An iliz n'eo ket un demokratelezh, ne oe ket ha n'eo ket hiriv war da ouiet nain. Bon, mais aze, nann, hein. Question ebet de, de, de bep person d'ober e lezenn hini barrez. Ah, non, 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 non. An dra-se zo merchet. Ha petra vez kavet neuze a-fet brezel? Ba, ar pec'h a laka ar speredoù da verwagn zo afer ar skolioù. Peogwir an iliz a lâr ma vez lammet ar c'hatekiz a zo ar skolioù, ben ne vo ket mui desket ar vugale da vevañ onest. Setu ur soñj. Hag ret eo lâret kalz a vourc'hizion n'int ket tost d'an iliz a zo ar mem soñj. Peogwir en lâr, hein, an dra-se zo ba, deskamant, an deskamant c'hred get an iliz, an deskamant c'hred er c'hatekism a faotoc'h, a zikour merañ, gouvernañ ar bobl. Ar soñj-se zo, ya pelloc'h evit an iliz, met an iliz e lâr an dra-se. Ma lakaet ho pugale, peger peger n'eus ket mui droad d'ober katekiz bar ar skolioù, ba e lec'hioù zo, en hon eskoptioù-ni amañ e Breizh, ba an tu katolik a deus n'em lakaet da sevel skolioù. Da sevel, pe doñchet war afer ar skolioù, ker aze ma re gompliket an traoù, bon, mais afer ar skolioù a-raok, a-raok afer afer an disparti. Enfin, dio, mais me joan dont ar statud feson ma oa er skolioù e amzer Napoleon III, da skouer, re vesket eo an traoù. Bon, mais pa d'e arriv ar republikaned aze e vo lâret hap, gant lezenn Jules Ferry, e vo skolioù e pep kumun, école communale. Bet oa deja a-raok. Mais en ur skolioù komunal a-raok e oa frered, helebout, ar maer a zibabe. Ar maer a choueje piv? Un den laik, hein, dimeet pe get, ul leanez, ur seurez, ma faotoc'h, pe ur frer. Pep kumun a zivize, met école communale e oa. Bon. Get al lezennoù Jules Ferry, 84, 85 aze, e vo lâret, ah ya, mais hein, ret eo ma vo en meskol, ret eo ma vo stummet, ma ouio ivez cher, ma vo desket ar ivez cher. Ah ya, mat. Mais a-raok ivez, ya, met ne veze ket sellet ken, ken tost-se. Adal ma vezer frère itonet a Bleuermel lakaomp, ben poe ket poe ket arnodenn ebet, poe ket examen ebet de bassin evit bout meskol peogwir bout frère a oa deja trawal. Hag aze petra vez skrivet neuze gant an daou veleg? Kas ar vugale dre ret da skol da skol ar frered pe ar seurezed pe Non, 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 non. Mais war-lerc'h, pa gomz ar beleg hag ar gador, N'eo ket dijañsiañ lâr ha n'eo ket a vox populi, n'eo ket an dra-se. Ar beleg er gador a gomz a-berzh Doue. Setu ar pec'h a vez kavet. A-fet skol, peogwir emaomp gant ar skol, a-fet skol e ez an dra-mañ. Tadoù ha mammoù, o tever eo kas ho pugale d'ar skol, pas an unan. Hag aze e welet dija an dud a lâr ya met a-raok an iliz re foutre-kaer hag, hag, hag ur skol, deskiñ katekiz ha tout an dra-se, ya met mod arall nann nann deskiñ ar vugale. An dra-se zo gaou. Tadoù ha mammoù, c'hwi kas o bugale, ho pugale d'ar skol evit ma ouient lenn ha skriv. Ma ne rit ket e oc'h kablus e-keñver Doue. Hein? Bon, pas un unan, pas un daou. Bremañ, pa ne vez ket mui desket katekiz d'ar vugale e-barzh ar skolioù, doc'h degas ho pugale d'ur skolioù kristen ma c'hellet. Ne lâran ket ret eo deoc'h kemmout arall e ger d'un ivern. Nann, ne lâran ket an dra-se. Met ma c'hellet, kaset ho pugale da skolioù Doue. Ma c'hellet. Ah, an dra-se zo kozh, ar c'hozh a-raok ar brezel bras. Goude ouion ket petra zo bet, petra zo bet lâret. Met ni zo ni get predegev bar prantad-se a-raok ar brezel bras. Hein. Ma vo skoliet ar vugale. Met ret eo kompren mat ivez ar c'hatekiz, diskar ar c'hatekiz hag an iliz, a-fet kevredigezh, a-fet société ma faotoc'h. An dra-se oa ur sapre troc'h amañ. Peogwir en hor parrezioù ni, war ar maezioù, ar pezh a gonte e oe kas ar vugale d'ar skol, bon, bemdez pas marse, mais pa voe gellet, hein, evit ma vent bet gouest, pa vent bet etre 12 ha 14 vloaz aze, katab gouest katab d'ober o c'hommunion kentañ, ha da resev ar gonfirmasion. Ker an dra-se, konfirmasion ha kommunion, a oe ar paz devezañ er vugaleaj. Ar re doa gwraet an dra-se e oant ket mui bugale, oant ket mui re vihan. Dont a raent doc'htu a rank get, get an dud vras, get an dud deit. Hein. Bon, krennarded, krennardezed, d'accord, mais rann an dud vras. Hein. Setu ar baotred a ya get o zad en iliz, ar merc'hed get o mamm. Ne doa den tchetchen ma faotoc'h da lec'h ar vugale. Achiv eo. Dont a raent da vout tud. Deit. Setu, bremañ, pa dez kac'het ar c'hatekiz hag ar skol, eh ben, e vank ar bazenn-se. Alors, bon, ret eo kas ar vugale d'ar c'hatekiz, ya, met pegoulz? Eh ben, d'ar yaou, pa ne vez ket skol. Ha, ha, ben, ya, met kas ar vugale d'ar skol war un dever oc'hpenn, eh ben, zo un dever nebetoc'h. Evit ma c'hellint secour er gêr. Vous comprenez? Tout an traoù zo, zo, tout an traoù-se zo une affaire a gevredigezh. Hein? Mais embann a reont ar pezh a vez embannet er fin gant ar pab, gant an eskob, kas ar vugale d'ar skol ha ma c'heller kas neu d'ur skol bet savet gant an iliz. Ya. Gweler er mat ivez bar prezegennoù neus skrivet an daou veleg-se penaos e felle dezho tra ren koustiañsoù an dud. Hag eñ 'teus un nebeud Ah, ya. skouerennoù da, da reiñ deomp, ha war ar bemdez ouzhpenn. Oh ya, ben forcément. Mais o labour e ren kousiañs an dud. O labour eo, o c'harg eo un ober. Peogwir c'hoar ober, bon, e spered iliz Koñsil Trente, ma faotr, Koñsil Trente a zo a-bouez bras. Hein. Ur c'hoñsil zo bet darlet fin, fin prantad un huguenoded aze pa pa savet an tabut get, get Luther, quoi, ma faotr. Hein. An iliz ez deus bodet ur c'hoñsil e Trente en Italia, a zo ur gêr hag en Itali, hag ar c'hoñsil-se etre 1530 ha 1560 à peu près, a zo bet a-bouez bras-tre peogwir padet en dez diviz eo ur Koñsil Trente a zo bet dalc'het kont anezhe betek Koñsil Vatikan II me hag a zo 15 vloaz ha 60 me zo bet desavet e iliz Koñsil Trente hein, ya forcément. Alors ur c'hoñsil lâr mat an dra-se Dislak sklaer al lezenn quoi, hein. Mab Doue a zo bet lakaet war an douar evit enorañ Doue, evit sentañ d'e c'hourc'hemennoù hag en ur ober kement-se e yey d'ar gwir vro, da lâret d'ar vuhez eternel, d'ar baraouez. Setu ma karg ur velean a zo hentañ an dud evit ma int yon bar an hent-se ha ma n'int ket a-gleiz pe a-zehou, hein, ya. Ha war ar bemdez, bez eus penaos pennadoù war an dañs, da skouer, oh, da zañsal. Ya, ya, mais ar se hom war an onestiz ivez, quoi. Peogwir, bon, fin an antekvet kantved a zo merchet get an dra-se, get un onestiz. Hein. Hag an onestiz a-fet a-fet kevredig ar da lavaret eo traoù hag e vez graet ha traoù ne vez ket graet, traoù a zo brav d'ober, met traoù n'int ket brav d'ober. Bon, hein. Voilà. Mais ar meskaj a zo etre an onestiz-se a zo un dra kevredigezhel, sosietal, ma faotoc'h, hein, hag a zo un dra d'entre da vourc'hizion, hein, tud kêr, bon, hag ya, un imzerc'hel mat, an dra-se, hag ar pezh a zo vertuioù goulennet get ar relijion. Meskaj zo etre an daou. Da skouer, ya, difennet eo dañsoù zo. An dra e vez embannet d'ar sul. Ya, ya, met ret eo diwall, ne vez ket embannet an dra-se, bar ar predegenn hon eus kavet ni, an dra-se ne vez ket embannet hag ar gadouer predeg. An dra-se a zo un dra hag a sell ur vuhez, traoùigoù hag a sell ur vuhez, ma faotr, avizoù, ma faotr. Avizoù a zo a-wezhioù gourc'hemennoù, met avizoù memes tra hag e vez ret diàr an ambon ha non pas diàr ar gador predeg. E-pad ur pron e vez lâret traoù sort-se. Ya, hein. Ba, klevet e vez, da skouer, an aotrou Oliviero hag a zo neuze e oad, hein, 1900 R pe nav, e kas al lec'h ar merc'hed, peogwir e yan da zañsal re lies, peogwir e yan da zañsal da noz, hag dañset e vez ar polka, ar mazurka, an dra-se n'eo ket traoù da lâret eo, an dañsoù a goublad, hein, forcément, quoi. Bon, mais kas a ra al lec'h an dra-se abalamour ma c'hell an dañsoù-se digas d'ur pied arall a zo benn fin ba ar bailhardiger. Ar bailhardiger hag ivez ur skandal. N'eo ket skandal e ster ma dehere, ma skandal e ster un iliz en amzer-se, da lâret eo an dra hag a zo pihet hag a zoug ar re all da bihan peogwir e welan quoi. Ur vuhez un emzalc'h skandalus, ur vuhez skandalus eo an dra-se. Ar re yont pelloc'h eget an dañs. Mont a reont war dachenn ar garantez, war dachenn ar vuhez er c'houblajoù. Ya, mais en dachenn pas a lein ar gador predek. Non. Bon, pas al... Bon, pa vez, pa vez kojet hag ar bried a-lec'h, hein, ar sakramant a bried a-lec'h, bon, aze e vez sur-wal displeget pe kas soñj d'an dud en-dro petra eo rezon ar bried a-lec'h. Hein, rezon ar bried a-lec'h a zo penaos lâret emaint ben ganin bugale, hein, c'hagn c'hagn bugale da Zoue, benn ar fin, hein, evit, evit derc'hel da inourañ ha da, da vevañ hervez Doue. An dra-se zo met mod arall nann ne vez ket bon pe drezidan quoi hein n'heller ket lâret e vez d'an dud parrat ma vefe kanet bugale a zo a zo pec'hed ya met n'eer ket n'eer ket pelloc'h. An dra-se ne vez ket enfin pelloc'h ne vez ket kavet er predegennoù hon eus ni labouret aze hein. Met logik eo peger war ober an daou veleg-se gomz diàr-lein ar gador douf farasianiz. Bon, n'eo ket n'eo ket n'eo ket ur penaos lâret deoc'h n'eo ket ur mision quoi. Ar mision hag a arrive d'an amzer-se unan banal bep dek vloaz e pep parrez, an dra-se oe penaos lâret ur, ur vugad ar vugad vras quoi, la grande lessive. Hein. Bon, aze était belean desket aspr-skaer d'ober an dra-se, da gas ar mision, da, enfin, n'eo ket da gas, e beleg, e, e, e brezhoneg e veze lâret da reiñ ar mision. Peogwir an dra-se zo ur grez, ret d'ar barrez, hein, get an iliz, ar grez da c'hellout en em worc'hleñ ha tout ar piedoù bet graet abaoe meur a vloaz, ha surtout bout en em worc'hlet, ya, met bout graet pinijenn Ha bout e anzavet e oan piv me aze yann ba traoù a zo ar E, e peseurt doare teus gwelet ba skridoù an daou zen-se, an daou veleg-se, e voent o klask memes tra bleuniañ, bleniañ koustiañs an dud? Ba Bet e oan da lâret an dra aesañ evit gwelet an dra-se zo sellet doc'h ar predegennoù zo gouestlet d'ur gourc'hemennoù. Peogwir bon ar predegennoù zo pemp sort zo, enfin n'eo ket pemp sort met ma lâran deoc'h tuchant bon n'hell ket ar beleg predeg war Peregar, d'ar sul-mañ-sul, ar blez-mañ-blez, en deus un dan eo ma reton chom gant an dra-se. Setu ur, ur predegennoù zo rannet ar pemp blead. Hein, bez zo blead ar c'hredo, blead penaos ar paternoster, blead ar gourc'hemennoù, hein, blead an avieloù, ha me gav ganin zo un dra bennak blead, ur blead arall zo buhez ar Salver Jezuz. Bon, setu. Ben, blead ur gourc'hemennoù eus daou sul e vez predeget daou sul, ya. Tout ilizioù Frañs ha pelloc'h, ha forcément tre Vreizh ivez, e vez predeget war ar poarvet gourc'hemenn. Tad ha mamm a galon vat kar evit bevañ pell war an douar. Bon, e brezhoneg hon eus boset an traoù zo bet lakaet, hein, père et mère on aura e galleg, hein, mais, mais bon, e brezhoneg hon eus traoù rimet, mod-se, hag zo, zo brav-tre, evit derc'hel soñj hag an dra-se. Me me soñj a Monsieur Cour hag, hag a ouie, monsieur même, a ouie o gourc'hemennoù, mod-se, o deus desket er c'hatekiz, aes oe derc'hel soñj hag an dra-se, rimet int bet aspres-kaer, evit, in alamaneg emañ memes tra. Hag al liamm neuze etre ar gourc'hemennoù hag ar koustiañs an dud. Dont d'ho koulenn, dont d'ho koulenn. Tad ha mamm a galon vat kar, pa weler an dra-se hiriv, ah bah ya, bon, ya, memes tra, n'eo ket, n'eo ket ret bout katolik evit lâret an dra-se, nann, n'eo ket mem. Ret bout ken relijiel-se, tad ha mamm a galon vat kar bez zo kalz a dud n'int ket relijiel tamm ebet hag a gar o zad hag o mamm. Ya, ya. A-fet, a-fet kig ma faotoc'h kwa hein. Da lâret eo tad, ma zad en deus ret ar vuhez din, ma mamm en deus ma ganet. Bon, ya, d'accord. Met ur suliad a veze predeget war an dra-se, war al liamm-se etre bugale hag o zud, ez-naturel. Bon. Deveriañ ur vugale e-keñver o zud. Arabat soñjal d'an amzer-se ne oa ket a sécurité sociale nag a retret na netra hein, a-bouez e oa d'ur gevredigezh ar Stad pe iliz, kalever d'ur sell e oa ret a-bouez e oa gouiet piv en defe graet a-dro ar re gozh. Ah, Bon, pa ne vez nemet an dra-se. Setu tad ha mamm a galon vat kar evit bevañ pellañ an dra. An eilvet sul e veze predeget ar stêr all, ar gourc'hemenn, a zo stêr kuzul Trente. Da lâret eo n'eo ket mui ma zad ha ma mamm ez naturel, met tout an dud o deus pec'h warnañ. Da lâret eo an dud a zo dreist-eñ. An dud o deus galloud àrnañ. Me bugel, ben e marc'hatañ, karañ a galon vat ma meskol. Me soudard, karañ a galon vat an is-ofiser a zo uheloc'h. Ta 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 kemer ar chadenn. Setu, pe aze zo un hent an dud hentet, desket e vez an dud da sentañ doc'h an dra-se betek ar penn pellañ e gwirionez. Petra dalv an dra-se ar penn pellañ? Ba, ar penn pellañ a dalv pas pas sevel e voer a-enep d'ur galloud. Pas, pas tabutal un urzh hag a vez ret. Pas, pas pismigañ ar pezh a lâr ar mestr. Pas pismigañ, pas dibab etre tout an traoù a lâr un anez zo uheloc'h egeton. N'eus ket d'ober an dra-se. Ret eo din heuliañ. Heuliañ. Heuliañ betek ar penn? Nann. Pezh zo un arz. Ma lâr un hini zo dreist-eñ un dra bennak, ma lâr Yondañ ober un dra bennak, kredañ un dra bennak, hag a zo en tu all da lezenn Doue, aze em eus droed da zisentañ. Well, c'est ça. Mais bon, Pegoulz e lâr un hini n'eus pec'h àrnañ, pegoulz e lâr un dra hag a zo enep da volonte Doue, enep da lezenn. An dra-se zo oc'hpenn diaes. Un ideologiezh a zo tro-kein da tout an dra-se gant an iliz a drole peogwir ar poent-se kontet omp touchante pelec'h emañ ar republikaned o pismigañ tachenn an iliz just war hag o rinimp soñj al lâr-teus deomp sklaer ar soñj gant ar republikaned ha gant an Trede Republik a zo inimvañjiñ deus an Alamanted mod pe vod ivez sevel ur romant evit Bro-Frañs ivez, sevel un ideologiezh all a vije disheñvel deus an iliz. Penaos, peseurt sell 'teus war an dra-se dre an daou veleg? Bah, déjà, déjà ur sell ni bechet ni a ni bez hag o deus labouret en-dro d'ar predegennoù-se d'un toch 500 predegenn memes tra hein, n'eo ket Sell pe beleg e welan. Nann. Peogwir n'o deus ket an droed da lâret an dra-se. Hag atav stummet int bet mod-se, formatet int bet mod-se, adal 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 poarzek vloaz ha mem a-raok. Hein? Ne vo ket ne vo ket da bismigañ an dra-se. Heuliañ a ran an hent. Mais pa lâret ar republikaned a zo e sevel benefin ur relijion nevez. Mais pezh zo gwir, ya, kant dre gant, hein, Kandregant, emañ sevel ur relijion nevez. Alors, ar pere lâran aze ne blijo ket d'an dud, gouiet a ran, mais, mais, mais sell en istor, pa welet, ya, hein, elle m'avait lâret des galleg, ça coche toutes les cases, quoi, hein, bon, ya, ya, sur a-walc'h eo, pe quasi toutes les cases atav. Mais diaze an traoù a zo evit an daou du a zo memes hini 'benn fin. Pehini neuze? Pe n'eo ket kement n'eo ket digor spered an dud. Hañ? N'eo ket digor spered an dud. Da skouer, koñjeremp hag ar skoliaoù tuchant. A-raok Republik e veze desket lenn, skriv ha kontañ. Lenn, skriv ha kontañ. Met er skiantoù ne vezent ket desket. Nag an istor, nag ar geografiezh. Pe nebeut-tre. Bon. Pa 'z eo skol Jules Ferry e vo a-bouez-bras deskañ an istor. Pas ur gwir istor, met ur romant istor. Komz e vez hiriv an deiz ar romant istorel. Bon, komprenet pezh peurchañs. Ya, ya, d'ar poent-se e vez lakaet war wel penaos ar rozed evit Bro-C'hall, Vercingétorix, ijin istor ar romant Bro-C'hall. Voilà, setu. Bon, gouiet e ret sur-walc'h petra soñjont hag ar roman istorel, hiriv en deiz emaomp e-kreiz foar an tabut-se, siwazh deomp, siwazh deomp. Bon, mais euh, bon, ar Republik a zo e sevel aze ur sort romant mod-se, hein, hag a zo un tammig par de, de Aviel, d'un Aviel ha de lezenn an iliz d'an tu all, peogwir euh, ben, klasket e vez hentañ an dud davet ar memes pal. N'eo ket kement-se ur skol kentañ derez, ur skol élémentaire ma faotañ. Ne glask ket digor kement-se speredoù an dud. Lakaat da vleuagn o c'hoant da anaout an traoù, o frankiz da soñjal, o... Nann, hein, nann. Hag un dra eo da lâret o pammoù marse, met pa sellet penaos emañ frammet ar skol, c'hoar hiriv. Oc'hpenn kant vloaz goude. Ar skol a zo atav, dre vras, frammet er mem feson. Da lâret eo e vez lakaet ar vugale e-barzh ur sal, e vent lakaet doc'h taol, un taol reñket, hag e penn an traoù ivez unan hag a oar ar wirionez hag a zo ar mestr. Ya, ba an dra-se zo sistem Lamennais. Da lâret eo sistem ar beleg deus krouet ar frered aze, frered Lamennais, Ploermel. Lamennais a oa un den tost-tre, tost-tre d'hor galloud e amzer Napoleon III. Hiziv eo en deus frammet ur skol èl ma eo bremañ e gwirionez. Ur skol publik a ra. Bon, marse bez zo skolaerion publik, alors oh, dra-se n'eo ket gwir. Bah, digarez, met gwir eo. Peogwir a-raok Lamennais e oa meur a sistem skoliata ar vugale. Mont a ra war an dachenn all, met oa meur a sistem. Mais ar sistem-se a zo bet kemeret. Hag ar skol élémentaire, Ne glask ket digor ar spered war enfin, e gwirionez atav. Deskañ a ra traoù d'an dud, hag an dud a zeli kredañ an dra-se, ha deskañ an dra-se, ha gouiet pet departamant a zo e Frañs, ha gouiet euh, berple ma bet, ma bet emgav Azincourt, met ne vo ket lâret dezhe petra penaos Azincourt, oui, o tigare, mais ur goneri vras. bon, ha koneri ken bras a vo koneri o ken bras a vo gwraet e-pad ar brezel bras. Hag e vo tavet warne betek bremañ. War, quasiment. Petra oa interesus a-walc'h an iliz hag ar skol da lakaat an dud da, da sentiñ benn ar fin? E oa ba, interes da vont betek ar brezel 14? Ur soñj-se oa a-dreñv. Peogwir c'hoar ober bon, intelligentsia Bro-Frañs hein, hag tud ar galloud, evite oa ur rezon ma oa bet kollet ar brezel, hag ar rezon pennañ oe ar soudarded. Ne oant ket gwir soudarded. Ne oant ket desket a-walc'h, ne oant ket kreñv a-walc'h, Hein. Setu war c'hed sevel rummad gwazed kreñv ha desket da sentiñ ha da vonet war-raok èl ma oa ar Brusianed. Bon, ben ya, hein, met evit ober an dra-se e oa forzh mat ur skol, met bez zo bet traoù all. Bez zo bet ivez tout ar c'hevredigezhioù sport aze, hein, ar football zo ganet d'an amzer-se. Ha n'eo ket mod-se diwar netra. Ar football a zo bet ganet evit just a-walc'h, evit kontrolliñ, enfin ar football, ar c'hluboù sport, sport, gymnastique. Arrêtons, oui, tennañ get ur fuzuilhenn, hein, ha goude sport gymnastique, ha goude football. Perek football Ha pas derc'hel get un oarioù dre amañ, ur velad, ur boulot, nann, peogwir an dra-se ne oa ket kontrollet a-walc'h. E oa ret kaout ur c'hontrol, quoi, ma faot an dra. Ya, ya, ya. Alors, ben, ar, fes, ar sistem-se, ben, oui, tre ha tre sistem an iliz, déjà, aboe kantvedoù. Ben ya, hein, la direction morale, ben, petra faot Hag aze an daou veleg a oa daou soudard mat ivez en ur bod, hervez pezh 'peus kavet. Tre an dra-se Tre ha tre an dra-se. Soudarded vat, tud mecherourion, hein, des ouvriers, mecherourion vat, hag a ouie o labour. Hag a ouie petra oa o dever. Bon, hag o deus graet o dever, Hein, sur, bon, penaos rival zo marv me lâr deoc'h e ur blez serr ha 30, un dra bennak mod-se, goude un hir a amzer e, e, e Seglian, hein. Bon, bet memes tra, c'hwec'h pe serkant a dud e heuliañ e penaos e arc'h evit mont d'ar vered, hein. Hag e-mesk un c'hwec'h pe serkant a dud-se, ouiont ket pet degad a veleion, ha beleion veur, eskobed ha tout e-barzh. Ya, en desped dezhañ bout kollet e benn peogwir aze zo un dra, un dra farsus a-walc'h, mont a ran pell hag, hag un dande aze, mais ar porker n'eo ket bet james doc'h ma, ma kreder ar per lâret anezhañ, n'eo ket bet james son ken son-se war an douar quoi. E spered a nije d'al mag e fin e vuhez, ba e voe chañchet anezhañ un tamm. Ne ouie ket mui de pet eur oe, ne ouie ket mui perder zu, ne oe ankouaet, ankouaet donet da lâret an oberenn d'ur sul, fait bon, bez zo traoù mod-se. Ur soñj anezhañ zo war chomet bev e Seglian, hiriv an deiz, ya, mais soudarded vat int bet, ya. Soudarded vat int bet, leset hon eus deomp ur gwir teñzor memes tra, a-fet yezh, a-fet a-fet danvez, a-fet kompren ar mare-se. Petra hon eus-ni hiziv an deiz e 2022 da gompren pe da da zerc'hel diwar ar paperioù-se, an hêrezh-se? Ben, dija, lakaomp a-kostez ma faotoc'h an dane, ar gwir trezol zo aze, a-fet brezhoneg. Peogwir aze, marse ne vo tu da gomz ag an dra-se, oui, mais an dra-se zo ur gwir trezol bet kavet aze. Bon, leskamp an dra-se a-kostez. Bremañ d'an tu all, hon eus aze El ma lâr Samuel Jikel, kelennour an istor, hag en deus savet ar raklavar ar rakger evit al levr just a-walc'h Le Trésor d'Erdeven, se, lâret a ra, ben, an dra-se zo un tammig evel ma tigorer dor an iliz, hein, er bleadoù 98 1994 aze. C'hwi arriv aze evit zigor dor an iliz. An iliz a zo lan, hein, peogwir war tout an dud a za un oberenn bennak, pe quasiment tout an dud. Hein, bon. Alors, aze zo deux gomz pratique sociale, petrement fait, bon, an dra-se, un dra, un dra bennak arall. Mais bon, an dud a zo aze. Digor an ret, hag e klevet ar beleg a lenn ar gadouer e komz d'an dud, quoi. Bon, ben petra komz? A wirion eo ar relijion, an dra-se zo sklaer. Ha dever eo ar gristenion, an dra-se zo sklaer. Met evit, evit zonaat e gauche, evit ma komprenomp mat an dud peogwir an dra-se zo ivez. En e labour, hein. Ar bad dezhañ komz en ul live brezhoneg re uhel, kar neuze ne gompreno ket an dud. Ar bad dezhañ komz a draoù hag a zo gwelet gant an yezh el re uhel evit bout komprenet gant an dud. Ar bad dezhañ dichenn re izel ken ebet. Ret eo dezhañ kaout un ton hag ur son hag ur gaoj hag dremeno gant tout an dud. Difennet eo dezhañ, difennet groñs gant lezenn an eskob, difennet eo dezhañ groñs ha groñs ober gaou d'unan bennak hag a zo en iliz dre e gaoj. An dra-se zo, zo memes tra. Setu, ret eo dezhañ dibab mat e skouerioù evit, evit ma vo komprenet gant an dud a betra a faot dezhañ komz. Ya, hein. Bon, da skouer, soñj a din hag ur bredegenn aze gant an aotrou Oliviero, enfin, une instruction eo, kentoc'h eget ur bredegenn, aze emañ e komz dirak bugale. Bugale hag a zo servle, hervle, hein. Just a-raok bout kofesaet evit ar wech kentañ. Mont a rin da resev pa vin arriv 12, 13, 14 vloaz. Setu, met e-pad ar bleadoù aze etre Servle, en oa d'ar rezon, el ma veze lâret, hag oa d'ar gonfirmasion ne resevin ket. N'int ket da gommuniañ. Kommuniañ rin evit ar wech kentañ etre 12 ha 13 vloaz. Betek 1909 emañ mod-se. Met komz a ra da vugale Servle, Hag o deus un tamm, un tamm prederi, quoi. Mont da gofesaat, mont, ben, bevet ma zan brañse ivez, mont bar ar gadouer a binijenn neuze, ba ar re gousoc'h gour a gonte biden a odor a traoù le o paye ba. Bon, alors, bon, c'hoant en dez displeg d'ar vugale e ar bad kaout a oen. Non, non, non. Lakaomp. Vi zo chomet klañv er gêr. Ah, chomet oc'h ar ukulele. Galvet e vez ar medisinour. Tiens, tiens, tiens. An dud n'eo ket ken sot-se. Ar medisinourion a zo er vro hag galvet e vez ar medisinour. Tiens, tak, aze peus un dra deja hag a ziskouez buhez an dud. Talvoudegezh ar predegennoù zo aze. Dre draoù mod-se. Galvet e vez ar medisinour. Ar medisinour a za d'ho kwelet. Hag ar medisinour a lâr deoc'h. Diskoueit ho prec'h din. Astenn a ret ho prec'h dezhañ, eñ gemer penaos e lamm ho koad. Met an dra-se lâret e brezhoneg eo da vugale servle, hañ! Kemer a ra ret ho koad. Ya, ya, diskoueit ho ted din. Ya, Lakaat a ra e zorn àr ho tal. Terc'hien, oh ya, oh ya, sur, oh là, tommet din hag, hag ben, n'em santon ket mat, quoi. Ah, darle deoc'h int oh ya, ma c'hallon ivez. Ah, mat. Ben, là, medisinour deoc'h, bremañ e ouian Perak oc'h klañv? Bremañ yann raint louzaou deoc'h hag e vo esaet deoc'h. Eh ben, ar predegour. Evit hor bugale pa n'em gaver e gadouer konfez e vo memes tra. Be vo aze un den, medisinour an hinian, hag a c'houlenno ganeoc'h petra zo arru ganeoc'h, e-men peus donc, petra, petra zo aet a-dreuz, petra zo Lâret eñ ha ma sikouro ganeoc'h. Emañ Yann war ar buhez pemdeziek. Dion, peger ur medisinour a c'houlenno gant ur gant un ani zo klañv ivez, penaos emañ arriv an dra-se ganeoc'h? Ah ben, ben e oa tonet hag ar skol, tiens, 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 hein, ne oa ket tud ket zo, tu sais, ar vugale ya d'ar skol. Hein. Hag aze e oump er bliadoù triwec'h dek ha pevar-ugent, hein, 1890 aze. Ar vugale ya d'ar skol. Hag ben, tapet 'moa er groez er skol, da lâret eo ar groez, ar vedalenn kwa. Ha kement a, kement a val oe àrnañ mont d'ar gêr evit diskoagn da, da ma zud kwa. Oe, oe ar groez ganin, ma 'm eus redet, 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 e oan arri er gêr, e oan diarlanet, tomm din, petra 'm eus graet, 'm eus evet dor. Ar pec'h oe difennet ober d'ar vugale, soñj 'm eus me hag an dra-se, arabat evañ dor, Pa vez ar mod-se e vezañ quoi. Ar bad evel dor, an dra-se zo ver klañv goude. Bon. Hein. Buhez ar pemdez, petra 'vez lâret oc'h er gêr, pas evañ dor mod-se. Bon, hein. Hag goude, Ben goude e oan oet d'ur land da warn ar saout. Pas, mais, hein, pas, buhez pemdeek. Hein, bon. Hag aze, ba, ker em boa ober, ober, oh, an enoenn zo deuet warnañ. Ar re n'eus bevet me, da gentañ, ar re n'eus bevet ur vugaleaj mod-se, en em gav a-barh. Emañ Yann war buhez pemdez. Talvoudeger ar predegennoù zo aze. A-fet société. A-fet société hag a-fet sell war red an amzer peogwir m'omp o tigouezhet aze fin an abadenn. A-fet sell war red an amzer, red an istor dre vras. Te hag a zo istorour en ur mod, bet kelenner war an istor. Peseurt sell 'teus-te war ar bed-se, war hor bed a-vremañ? Hag eo hon eus n'on ket kentelioù da zerc'hel soñj? Ba, ya, forcément, bez zo ul liamm. Bez zo ul liamm, peogwir an istor zo a-benn ar fin un afer a red an amzer. Ma ya, ar pec'h omp hiriv, ba tleomp a ran, dleomp a ran an dra-se tamm pe damm d'ar pec'h oe kantvezo. Ya, forcément. Ar pec'h a welan-me ivez zo Ba ur gent... Enfin, ya, ur ya. N'eo ket ur gentel, an dra-se zo evet an hini a ra dro an istor a zo un diell. Un archiv, evel ma vez lavaret, quoi. Peotramant, an dane, un test hag un amzer. Hag an test-se, hor sikour-ni pa vez sellet Un test èl ur bazenn e-barzh an istor. Betek omp, an dra-se hor sikour da gompren penaos e oa an traoù d'an amzer-se ha surtout penaos eo an traoù hiriv. Bon, lâret e vez penaos an istor ne ra ket vez ket kavet dalc'hmat ar mem tra. Nann, eüruzamant ne vez ket kavet dalc'hmat ar mem tra. Met kavet e vez memes tra un dra hag a chom bepred. Hag a ouiamp-ni hiriv hag e vez ankouaet gant kalz a dud hiriv. Gant kalz a dud. Ma ne ouier ket hoc'h istor, ne ver ket james sonn ar ho treid. An dra-se zo dibosupl. Peotramant ne po afer hag unan bennak dal-mañ evit lâret ur paotr ret eo deoc'h ober an dra-se. Ret eo deoc'h ober an dra-se. Ret eo deoc'h ober an dra-se. Hag D'un amzer-se, kantved zo, e veze lâret ar predegennoù, met an dra-se zo lezenn en iliz, hag n'eo ket ar memes tra ken. An dra-se, pred eo lâret ar wirionez, bez zo war al lec'h o-dro ur pennad get, get unan hag vikeled bras en eskopti amañ, e karg just a-walc'h al lid e brezhoneg hag al lâr sklaer. Hein. Bez zo traoù hag a chom, ha traoù a zo chañchet penn-da-benn. Bremañ e vez komzet da bep unan, ne vez ket mui komzet d'un engroezer tud mod-se. Ur predegour a glask komz da bep unan a zo dirazañ. Ha non pas d'ur boblad un tropellad. Me bez zo traoù memes tra hag a chom, ur gentel a chom, a zo kentel an istorourion d'ar ped, a zo lâret d'an dud, setu, degas 'ran deoc'h ar pezh am eus kavet. Setu ma soñj hiriv un deiz. Ma soñj hiriv an deiz. Ma, ma, ma kavont un dra bennak, pe ma kav ur c'hañsort bennak, un dra bennak arall a c'hoar. Me zo prest da chañch soñj. Me, ar pec'hed a ro deoc'h a zo ben, an traoù èl ma o c'havont e-bar, e-bar an DLC, quoi. E-bar an DLC. An analyse a zo a-bouez. Hag lakaat an traoù, non pas kemer an traoù unan hag unan, mais o lakaat unan goude unan perspektiv, faotoc'h, quoi. Ha, ha ledanat. Peogwir, bon, an iliz ne oa ket den e-unan. Hein, ben, ben oe tro, tro, tro. Afer ar poarvet gourc'hemenn aze, hor c'has, enfin, me, zo techet da, da gredañ an dra-se. Hor c'has da brezel bras. Hein? Awen, an dra-se a ouiamp hiriv. Awen, an dud e karg, ar prefeded hag ar jandarmed ha tout an dud e karg e miz Poarzhek o awen e oe a welet miliadoù a wazed e achapiñ natur. Pas respont da galv. Ha souezhet bras int bet, souezhet bras int bet. E welet ne oe kazimant den ebet o deus nac'het mont d'ar brezel. Se zo ar gentel evit hor mare a-vremañ. Ne lâran ket e oa mat ober an dra-se, na fall ober an dra-se. Sellet a ran ar fed, quoi, ma faotr. Sellet a ran ar fed. Mod-se oe. Bon, bremañ, lod a lâro, ya, mais n'eo ket, n'eo ket abalamour d'ar pec'hed a rae an iliz. Nann, sur. Nann, sur. Sur. Peogwir gwelet e vo ar wazed kaset, kaset d'ar brezel, hein, e-pad daou viz. e chomint stag all doc'h ar veleion a zo aet gete, met goude daou viz, tri miz, huit, e vo kollet hein, per an iliz ha per ar veleion, ar wazed. Hein. Se zo ma 'z eus un dra bennak da, da zerc'hel soñj 'benn ar fin evit kloz an abadenn eo ret eo goût an istor, evel 'teus lâr, ret eo goût e istor, e ret eo goût o gwrioù evit mont pelloc'h. Ya, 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 ya. Bon, oui, ma, ma ne glask ket an dud gouiet roud o istoer justement. Ma n'int ket prest da sellet doc'h an traoù el ma oent a-raok. Ma ne faot ket dezhe klevet komz ag an amzer baset. Ma ne faot ket dezhe bout dirañjet get un dra ne blij ket dezhe. Ma kavan gwell setu tevel war an traoù-se. Ma kavan gwell lezel tud zo ben sevel un istor evit tout an dud. Aesoc'h e vo, sklaer eo. Mais an dra an dud-se ne vint ket james solut. An dud-se ne vint ket solut. Enfin, me chañch me mod-se. Mais bon, hein. Alors, un dra, un dra a garhen memes tra lâret zo ar brezhoneg, quoi. Fait que se... Just un dra bihan neuze tro-dro d'ar brezhoneg. un dra bihan, ya. Un dra bihan, el bout bras. On eus daou skouer aze hag ar feson ma eo bet penaos ma eo bet implijet ar brezhoneg gant an daou veleg. Hein. An aotrou Rival a chomo get ar brezhoneg beleg. Da lâret eo ar brezhoneg zo implijet e bar an iliz abaoe kantvleadoù deja. Hein. Bon, peogwir e berr an amzer ne zisplikan ket deoc'h penaos emañ ganet ar brezhoneg beleg, met bon, brezhoneg beleg a zo, kalz a c'herioù gallek livet e brezhoneg a-barh, troiennoù un tamm, un tamm gallek. Setu ur brezhoneg ha ne blij ket d'ar vrezhonegerion desket hiriv. Hein. Mais live brezhoneg hag baseg gwechall kantveso gant dud e-bar an iliz peogwir peogwir ben gouiet a ren a-vihanik e veze komzet ar brezhoneg-se en iliz. Bon, voilà. Hag ar beleg arall, an aotrou Olivero, hag Ion, hag Grogo buan-tre hein, de gampenn e vrezhoneg peogwir moarvat e hag ur rummad belean hag an amzer-se just a-walc'h hag a zo deuet da 'n em lâret ar brezhoneg implijet en iliz, ar brezhoneg beleg, hein, n'eo ket. N'eo ket, ne zere ket, ne zigoa ket doc'h ar pec'hed eus an iliz da lâret. N'eo ket brav a-walc'h. N'eo ket n'eo ket penaos n'eo ket c'hwennet a-walc'h kwa evit komz hag hag ha traoù an iliz hag al lezenn nann. Ret eo sevel ur gaoj e brezhoneg, sevel live ar brezhoneg, mont kemer harp diàr brezhoneg ar pemdez, brezhoneg an dud, hein, hag sevel ul live a-feson evit an iliz. An dra-se zo brezhoneg ar Sul, n'eo ket ar mem tra. Hag Oliviero a zo ur skouer evit an dra-se. Ha just a-walc'h evit ar vrezhonegerion a hiriv, an dra a-bouez eo mont davet skridoù mod-se. Alors mankout a ra deomp forzh mat un distag, peogwir pa n'int ket bet enrollet anezhe. Ne oa ket na kamera na netra ebet evit o enrollañ. Setu ne vez ket klevet o bouer. Ne vez, ne vez, ne vez ket gwelet e predeg. Ket jestroù zo, ivez forzh mat. an afer. Bon, je peux con, amzer da gomz hag an dra-se, mais labouret e veze kalz get ar veleion yaouank an doare da zistag o fredennoù. Labouret e veze kalz, e-pad bleadoù. Hein. Soñjet, e-pad an urvlead kentañ evel beleg e oa ret dezhe ret dezhe kampenn predegennoù aspres e brezhoneg hag e galleg hag a veze ret da berson person parrez pe da berson kanton de mont ren betek ar c'hloerdi bras RT pe dek deuer beple, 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 a-hed an eurvle kentañ. Ah, met aze e veze surtout d'ar kont hag dane hag ar galleg. Mais e brezhoneg, Olivier Roux a zo ur mestr war an dra-se, war an elo, war an elokañs ma faotr, quoi, e brezhoneg. Ya. Ha ret eo ur gwir teñzor war pep tachenn ar paperachoù-se. Ah ya, ba, chom a ra da studial bremañ. Chom a ra da studial hag ba, al levr-se zo c'hoar ul labour skipailh a zo bet savet just a-walc'h evit diskouez d'an dud e c'hed diwall hag honnezh aze trezolioù hag a denn bremañ zo gwarizet get al lezenn, goude lezenn Molac aze, mais n'eo ket sur emañ kompren get an holl.